Hupasahat hami mauliate godang tu hamu saluhutna. Jala pos do rohanami, sai Tuhanta do na manambai pasupasuna di hamu saluhutna. Boti ma, horas ma. Jadi songon i ma nang di parumaen. Jadi dison hita asa tabereng parumaenta, i ma di na manjomput silua naung pinasahat ni angka na mangkaholongi hita. Jadi buat ma parumaen, baen ma tu kantung ni anaknami, godang manjomput nanggo apala parbodarian manang sabulan balanjo. Jomput ma parumaen, baen tu godang buat. Ba ina ma, ina ma parumaen, ba na burju do parumaen on. Baen ma tu kantong ni anaknami. Jadi songon i ma di hamu borunami na naeng paturehon on, dipature ma asa tauduti ulaonta.